Bueno, aquí estamos acomodando el fuego porque ya se estaba queriendo apagar. Bueno, ya la leña creo que ya se está quemando toda, ya no hay mucho. Y hice este pequeño video para que vean en una mejor calidad cómo se veía la fogata del en vivo que hice hace unos minutos. Porque yo sé que en la transmisión en vivo pues no se ve realmente como es. O sea, se ve un poco borroso y por todo eso. Y por eso decidí hacer este pequeño video para que disfruten un ratito en una mejor calidad. Vean qué braserón el que hay ahí. Un montón de brasas para hacer una mazorca, decían unos ahí. Un elote. O los malvaviscos o cocer un café. Pero bueno, el café ya lo tomamos en la tarde. Vean, pues está oscuro. Solo los firulais que están acá. Vean, aquí está el Firulais Junior, ahí está la Petunia y el Cuto que creo que no está. Creo que anda paseando. Y ahí está el fogón, amigos, ahí está la fogata. Vamos a tostar tortillas ahí. Y ahí está Carlita también, haciéndose presente. Ya la voy a dejar ciega con este tremendo luzazo. Cuto, Cuto. Yo creo que el Cuto le tiene miedo al fuego. Ah, sí, Ahí verdad, viene. ahí viene el Cutito, Cuto. Vean, el Cuto anda asustado porque nunca había visto fuego. Vamos a entrevistar. Cuto, ¿qué sentís de la fogata, Cuto? Uy, ¿Qué le pasó? se fue. Yo no le hice nada. Queda pena que le vas a tirar al fuego. Sí, Sí, a eso le tiene miedo, pero se va. sí. Pero qué carrerón el que pegó. Bueno, pues el Cuto se fue huyendo. Pensó que le iba a quemar Carlita. Bueno, amigos, eh, gracias por haber visto este pequeño video. Yo sé que tal vez no lo van a ver todos porque ya los que vieron el en vivo pues no lo van a ver. Y como les digo, aquí está de noche, ya son las 8 de la noche casi. Escuchan los animalitos cantar alrededor, los grillos y algunos pájaros nocturnos que en veces cantan, pero ahorita no se escucha nada. Las gallinas ya están todas ya acostaditas en el árbol de jocote, no sé si las logran ver. Hasta allá arriba están, duermen altísimas. Y también pues yo sé que algunos ya saben el peligro que es andar debajo de un árbol lleno de gallinitas. Y ahí están los pequeñuelos. Ahí están durmiendo hechos, no sé cómo decirles, arrapiñados. Hechos una maceta. Peto. Y ahí están los demás, vean. Ahí anda la gatita. Mish, mish. Ajá, ahí está. Y aquí está Carlita. La Carlita está cociendo el maíz a pura leña. Ella tiene su fogata aquí adentro. Esta fogata, El maíz para mañana. ajá, para las tortillas de mañana, porque siempre ella en la noche muy puntual cuece el maíz para mañanear al molino, porque es una muy buena muchacha responsable con los quehaceres del hogar. y, Sí. y pues yo se los aseguro, pues porque ella me da mi comidita, pues, y no me deja aguantar hambre. Y saludos ahí a todos los amigos que van a ver este pequeño video. Muchísimas gracias por, no sé, por darle like, por comentar, por ver el video, por todo. Que Dios los bendiga y los vemos en la próxima, en otro video. Bye bye, Que amigos. Dios los bendiga. Cuídense mucho. Hasta luego.